Yoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, bɛ ji Nii Kwadintrɛ. Bɛ tamɔ bɔ ni wɔkɛɛ nyɛ, Relief and Aid International, ni Madam Peggy Adama Fio damɔ naa, mɛni feemɔ wɔhɔ, ni awo kpekple, ni akɛbaaye Hɔmɔwɔ. Shi akɛ nu enyia jogbaŋŋ, ni nu he wa yɛ kpɔ nɛɛ mli lɛ, wɔdamɔ Arena, Arena jɔɔ mli, he ni Roman school lɛ yɔɔ, jɛi wɔdamɔ bianɛ, jɔɔ mli wɔyɔɔ, ni afɔ nu bianɛ. Fɛɛ nyɛna nyɛhiɛ, dromɔ ni Adama Fio dro emaŋbii, Yehowa ye bua lɛ, na wɔkɛ edro emaŋbii, wɔbaakwɛ, ena bɔ ni afɔ nu ekɛ miishɛɛ, lɛɛlɛŋ nu he yɛ Ga, Hɔmɔwɔ bianɛ, ni Hɔmɔwɔ sane ni kɛji nu bɛ, nyɛkwɛa, bɔ ni afɔ nu ekɛ miishɛɛ. Wɔbaasha shi kɛya ekoŋŋ kroko, ni nu ekoŋŋ ma jɛmɛ, wɔfɔ esha wɔba. Eba fufu nɔ, shi ya ko nyɛ nɔ. Yoo. Yoo, tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ, Madam Peggy Adama Fio, ni fee Relief and Aid International. Anu, wɔsha, ni wɔkwɛ eko kroko, kɛba eko yɔɔ. Yoo. Yoo. Kɛ oblayoo ko ni yɛ jɔɔ nɛɛ mli ni lɛ hu ena nu nɛɛ he miishɛɛ. Fata atsɛɔ bo tɛŋŋ? Atsɛɔ bo Oforiwa. Nɛgbɛ oyɔɔ kɛ jɔɔ nɛɛ? Korle Woko nɛgbɛ? Korle Woko, Akpengme Road. Akpengme Road. Okwe Road. Yoo. No nɛkɛ nu nɛɛ ni aba ha nyɛ nɛɛ, mɛni obaakɛɛ wɔ yɛ he? Oh, Yehowa ajɔɔ nyɛ. Yehowa ajɔɔ nyɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni ka nyɛyi, Yehowa afee aha. Nibii kpakpai ni yɔɔ kɛha wɔ, Yehowa ajɔɔ nyɛ, nyɛfee aha wɔ fɛɛ. Esa akɛ otee Bukom. Mɔ ni fee tankɛsɛ ni ma Bukom lɛ, lɛ nɔŋŋ eba eha nu nɛɛ. Esumɔɔ emaŋbii, atsɛɔ lɛ Ayi Kaale Adama Fio. Oh, Yehowa ajɔɔ lɛ. Oh, Naa Ayi Kaale Adama Fio, Yehowa ajɔɔ bo. Eha bo hewalɛ, nibii kpakpai ni oyɔɔ kɛha wɔmaŋ. Yehowa ajɔɔ bo, nɔ ni ofee fɛɛ ha wɔ. Ayi, Nyɔŋmɔ gbɛi mli. Amen. Amen. Oyiwaladɔŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Bɛ, afa. Oh, etɛ kura ŋkɔ bɔ. Ofainɛ. Basa, basa, ayi etɛ. Beni bi bɔ aka ta. Bɔ si yɔ jɛ, jɛ. Shia, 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 shia. Ɔbɛ, wɔmiiya, wɔmiikɔ gɔŋ kɛmiiya Fiele niiamli. Taŋki ekomɛi hu ma jɛmɛ. No, kɛ wɔshɛ jɛmɛ hu lɛ, nyɛbaana. Ona akɛ, he ni wɔnyiɛ nɛɛ, Korle Woko, kɛjɛ Fiele kɛmiiya he ni kɛ atsi haaji abaashwie, he ni atsɔɔ, jɛmɛ tuuntu wɔyɔɔ. Eshwɛ fioo wɔbaashɛ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Bɔ ni wɔna lɛ, ona akɛ Kɔlɔku lɛ, mɛi fa yɛ biɛ. No tanka enyɔ diɛŋtsɛ, eshwɛ bibioo nɔŋŋ fɛɛ baata. Kɛji akɛ 10 po ba biɛ kulɛ fɛɛ baata, yɛ hemɔkɛyeli nakai. Nuu lɛ eko mɔ ko tere kɛba nɛɛ. Wɔtanka ekome machine. Wɔbɔle lɛ koni wɔna mɛi ni fo nu lɛ jogbaŋŋ. Jɛmɛ wɔshɛ nɛɛ. Yoo, kome ko wɛ. Biɛ nɛɛ wɔyɛ Kɔlɔku. Atsɛɔ biɛ Fiele. Kɔlɔku Fiele wɔyɔɔ biɛ ŋkɔlɛ. Tanka ekome ma biɛ nɛɛ. Relief and Aid International. Ekɛɛ ŋmɛnɛ Hɔmɔwɔ Hɔɔ nɛɛ, ekɛ nu ni akɛho kpekple. Ekɛ nu free ni akɛho kpekple. Ejaakɛ nu he wa yɛ biɛ nɛɛ. Ni lɛɛlɛŋ, kaplɛ hu he wa yɛ Ghana. No kɛji obaaje kaplɛ, kɛ onyɛɛɛ oho nii lɛ, eji ahuntoo sane. No ekɛ nu free. Kɛ nyɛbaakwɛ, anɔkwale akɛ, tanka nɛɛ wɔkɛ 10 po ba ma biɛ kulɛ, eshɛŋ, eshɛŋ. Ena bɔ ni akɛ nii shɛ. Ayi Kale Adamafio. No matsɔɔ bo yɛ he fɛɛ ni oyɔɔ. Mɔ fɛɛ mɔ, kɛ wiemɔ kpakpa, kɛ tsuijurɔ ha. Ejaakɛ shi, ofee kpakpa oha amɛ. Okɛ mɔ ko baagba sane, sane shra o. Okɛ nɛɛ baakɛɛ. Afi oo, afi. Afi ni ato. Baanyɛ ni na wɔ. Wɔyɛ gbɛ, wɔyɛ gbɛ. Sɛɛ nyɛ da kwa ti nya. Wɔda nyɛ shi waa yɛ nitsumɔ nyɛtsuɔ. More than 6 years. Wɔnaaa pai. Wɔheɔ. Shi ŋmɛnɛ nu bafee wɔ duromɔ. Enɛ ta mɔ ko tsui he. Eba, supply. Wɔ shidaa aha lɛ. Nanu aha lɛ. Bɔ ni enɛ wa ni eba ja, aha lɛ. Efee biɛ na. Tswa ni omanye tswa. Kɛ otee kuku lɛ, ni ona nu lɛ ni atsatsa yɛ jɛmɛ. Nakai oblayoo lɛ ni ji Ayi Kale Adamafio. Lɛ nɔŋŋ, ŋwɛi kɛ tsui ya kɛ nu abɛŋkɛ. Ekɛba Fiele kɛ Kɔlɔku. Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. Ona akɛ nu lɛ ni akɛba. Ona akɛ nu lɛ ni akɛba amɛfo eta. Mɛi komɛi po yɛ mli ni nu lɛ, amɛnine shɛko eko nɔ. Nu lɛ hu lɛ, etsɛ fioo ko pɛ yɛ mli ni ebaata. Eha ni mitsɔ hiɛ miwie akɛ shi nɛkɛ kpɔ nɛɛ mli lɛ, kɛji akɛ tanka ejwɛ ko ba biɛ, amɛbaafo fɛɛ. Madam Peggy, okay, thank you. Akɔ ma wɔ nu yɛ biɛ nɛɛ. Wɔyi fa. Nu eshɛ wɔ, kɛ tamɔ fɔ, wɔbaanyɛ wɔkpa wɔ, koni mɔ ni eshɛ ni amɛfɛɛ amɛnɛ, wɔyi fa yɛ biɛ waa. Nu eshɛ wɔ, kpa Madam Peggy, wɔkpa bo fai, kɛ eko aba. No bo mɔ la, wɔkpa bo fai waa. Agbe, agbe, no bo mɔ de ni wɔjɔɔ bo waa. Akɛ afi nɛɛ obakɛ wɔ nu. Wɔmiida bo shi waa, no kɛ eko afi ta. Nɛɛ sɛɛ baawo abele, kɛ mutsuru, kɛ shika ni wɔkɛho nii. Madam Peggy. Akɛ mɔ atsɛɔ lɛ Peggy. Na bo etsɛ. Ɔbra bɛ ya ka Lagos. Sɛ ebi enu. Lagos, afa, nyɛ ba, mi nkɔ. Ni hide, hide. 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 Ofainɛ, manyɛ nɛɛ kɔ baawie. Ofainɛ kɛ baawie. Ofainɛ yoo, oya nɔ ni majɔɔ bo. Aya bo kɛba oo, tsɔ bɔ mɔdɛŋ. Wɔye nu wɔmɔ yɛ biɛ. Wɔ diɛŋtsɛ. Wɔye nu wɔmɔ, wɔjɔɔ bo. Oya nɔ. Biɛ nɛɛ ŋɔɔ waa, nsɔmɔ shi biɛ ko. Nsɔmɔ shi biɛ, biɛ nɛɛ ŋɔɔ. Nsɔmɔ shi biɛ. Oh, dale. Nyɛna fɛɛ, efi. Nyɛna eko fɛɛ. Mɔ ya tsɛtsɛ amɛ shɛ. Akɛ ko. Chale. O, ofainɛ mami. Mami. Nyɛna fɛɛ. Nyɛna fɛɛ. Ona fɛɛ. Onu nɔ fioo. Onu nɔ fioo. Ah, oh, wɔji shika nɔ, wɔse, wodi ka fɔ bibi, ti kɔji balance nɔ wɔmɔ, midi amɔ mɔ. Junior no sa nɔ. Midi ama, Junior wa. Ofainɛ. Jɔɔ mi kwraa kɛ mikɛ bo tee ŋkwɛ bɛ yi. Jɛmɛ eko bɛ baba. Bɛ, bɔ ni eyɔɔ lɛ, bianɛ afo tanka etee, ekroko hu miiba, ejaakɛ nu lɛ eshɛko amɛ. Mɛi babaoo yɛ mli ni nu lɛ amɛfo kroko. Kɛ okwɛ shɔŋŋ gbɛkɛ mli obaana akɛ ahiɛ goga, ahiɛ nibii kɛmiiba lolo ni ataoɔ nu lɛ eko. Nu lɛ ekroko baaba eko. He ni wɔyɔɔ nɛɛ wɔyɛ Kɔlɔko, he ni midamɔ nɛɛ, Bombay Junction midamɔ. Kɛ otee jɔɔmɔ gbɛ, jɛmɛ ji Akpengbe Junction. Jɛmɛ lɛ hu amɛfo ni eta yɛ tanka mli. Bianɛ tanka kroko baaba koni mɛi ni hu ni amɛnako nu lɛ eko lɛ, amɛnyɛ ni amɛfo eko. Ejaakɛ ŋmɛnɛ abaafee nu nii jogbaŋŋ, abaasha nii amli, abaasha mutsuru mli. Ŋmɛnɛ lɛ nu he ehia waa. Nɔ Madam Peggy, amɛ fɛɛ amɛkɛɛ shidaa ji onɔ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. He ni ona yɛ ni obaha amɛ nu nɛɛ, amɛkɛɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo babaoo. Amɛkɛɛ wɔsɛɛ afi benɛ, otee hiɛ fe nɛkɛ. Ni kɛji obaha amɛ nu lɛ, oha amɛ nu babaoo fe nɛkɛ. Aloo nɔ kroko hu baanyɛ efata nu lɛ he, bɔ ni afee ni amɛye Hɔmɔwɔ, ni amɛye lɛ jogbaŋŋ. Madam Peggy Naa Ayikanle Adamafio, Ga fɛɛ kɛɛ Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Bianɛ wɔku wɔsɛɛ kɛya Akpengbe Junction lɛ mli, he ni wɔje shishi kɛjɛ. Kɛ okwɛ hiɛ, obaana akɛ nu eko atere kɛba. Kɔmɔ he ni tɔɔ ni tanka ma yɛ shɔŋŋ, kɛ he ni etere nu lɛ kɛya, obaana akɛ nu lɛ ehe hiaa. Nu lɛ ehe hiaa. Ni ji Kɔlɔko nɛɛ hu lɛ, mɛi fa yɛ biɛ. Ni nu baaa, kɛji nu baaa nakai, eyɛ ahuntoo, ni eyɛ naagba. Nɔ bɔ ni akɛ nu eba ni aja ni awo nyɔmɔ nɛɛ, amɛna he miishɛɛ babaoo. ni amɛfo nu lɛ babaoo. Ni hemɔkɛyeli akɛ bɔ ni wɔna lɛ nɛɛ, nakai nɔŋŋ mɔ fɛɛ mɔ baawie lɛ. Ona tamɔ bɔ ni miwie, mɔ ko hiɛ eko Ga nɛɛ, ona akɛ shi nu lɛ eyanaaa eko. Ona akɛ nu lɛ eyanaaa eko, ejaakɛ nu lɛ eta, ni tanka nɔ efa ni eya yɛ wɔhiɛ nɛɛ. Tanka efa ni eya wɔhiɛ. Okay. Afo nu lɛ ni etswa, ni tanka etee. Akpinyo Junction, wɔsaa wɔba ekoŋŋ nɛɛ. Amɛnu lɛ miishɛɛ babaoo. Ebaaye ebua amɛ hu. Bɔ ni nu lɛ shɛ amɛ nɛɛ, akɛ nu lɛ ekroko baaba. Ekɛ mɛi ni hu nako eko lɛ, amɛnyɛ amɛbafo eko. Yoo, tsɛmɛi, nyɛmɛi. Bɛ bɔ ni sane lɛ tee lɛ nɛ. Nyɛna bɔ ni afo nu lɛ kɛ miishɛɛ. Lɛɛlɛŋ afo nu lɛ moŋ. Shi gbudugbaa mli kamɔ shi lolo ni tsɔɔ akɛ nu lɛ eshɛɛɛ amɛ. Wɔbɛ wɔfa ni ayayɛ nu lɛ ekoŋŋ kɛba. Bɔ ni nu lɛ he wa, Peggy Adama fioo emia ehiɛ, ebɔ mɔdɛŋ eha emaŋbii. Gbɔmɔ adesa nyɛda lɛ shi, shi bɔfoi kɛ wɔ diɛŋtsɛ ajɛ ŋwɛi ni amɛda lɛ shi. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ wɔ nu lɛ kɛɔ, kɛkɛ, kɛkɛ. Hey, oye gonga afu gonga.